Изеннер, аарлығ тыңнағҷылар, хакас чоныбыс, тува чоныбыс. Пӱӱн мындағ чонға лекция хығырарға сурынғаннар. И тема минің, ниме, хакас паза тува тіллерін чағын ма тіп кӧр кӧрерге. Сірер постарың сизінерзер ол нимелерні. Пурунғы тіллер пастап пасханах полғаннар. Пастағы пістің ӧбеке тілібіс хайдағ полған, амғы туста пірдеезі пілбинче, оңнабинча. Че адап салғаннар аны алтай тіллері тіп. Орыс паза Индия, паза Европадағы тіллер, олар индоевропейский семьяға кірчелер, я? А пістің тюрк тіллері алтай тіллеріне туған, генеалогический ниме хоостыра, классификация хоостыра, я, алтай тіллері тіп адап салғаннар. А алтай тілі ноға иди полған полар, ноға алтай тіллеріне адап салғаннар? Прай вот пу адалған тіллер, тюрк, моол, тунгус, маньчжур, япон, корея, хайдаң сыххан полтырлар? Алтай чирлерінең сыхтыр, я? Аның ӱчӱн алтай тіллері тіп адап салғаннар. Вот мына иң чағын, ниме, тіллер. Анаң андар полған тіл пос алынча тиліпче. Пу мооллар, тунгустар, японнар, корейлер піске ам кирек чоғыл. Піске кирек вот тюрктер, я? Алтай тіллеріне кірчеткен тіллер, анаң андар тюрк тілі піске кирек. Тюрк тіллерін Баскаков ікі салааға чар салча, салаа паза. Кидеркі, восточный, ой, западный тіллер, іскеркі салаа, восточный тіллер. Ниме хоостыра ноға иди чар салғаннар ікі кӧрімге? Кидеркі, западный, восточный. Хайдағ ниме признактар мында ӧӧніне чағынча? Согласные алыстырчалар. Иң не пастап географическое расположение, я? Восточный, пілдістіг, что мындағы тілі. Западсар, анаң андар. Географический, ниме, положениезі хоостыра, ідӧк тіл оңдайларын санға алчалар. Кӧзідімге алза, западтағы тіллер, ый тіллер. Восточный тіллер, д, т, з тіллер. Ниме теені полча вот пу нимелер? Кӧзідімге алып, нога. Хакас тілінде азах. Азах. Вот ол з сӧс ортазында, хакастарның сӧс ортазында ӧӧн признак ол з. Тува тілінде ағаа килісче подножие адак. Д, вот он середина, сӧс ортазында. Якуттарның т признак, аттах. А андағ тігі, ниме, кидеркі тіллерде айак сӧс ортазында. Аналогично, хвост. Хузурух, мынызы, я? Тува тілінде хайди? Худурух. Худурух. Кудурук? Худурук. Худурук. Якут тілінде? Хутурух. Хутурух. И пасха тіллерде? Куйрук. Куйрук, куйрук, койрак варианттар. Вот он, ый. Хазың, берёза. Хадың. Хадың. Якут тілінде? Хатың. Хатың. Хайың. Или хозан. Заяц. Ходан. Ходан. Хотан. Коян. Коян. Ну вот, почти по-якутски и тувински заговорили. Понятно, да, признаки? Итак, ый — это признак западных языков. Наши языки либо з, либо д, либо т. Т — это якутская только вариант. Якут тілінің нимезі. Д ол туваларның. З ол хакас тілінде, шор тілінде. Но пу пурунғы д Пурунғы тӱрк тілінде Д полҷаң. И аны позындағ артыс халған хайдағ тіл? Тувалы тілі халған. Амғы, ниме, прай тӱрк тіллерін алып алза, только тува тілінде пу Д сӧс ортазындағы халған. Якут тілі хайди итібістір ол, ниме, пурунғы Д-ні? Ӱнніг полған, итібіскен, тунух айландырыбысхан. Хакастар хайди итібістірлер ол Д-ні? Тизіктіг итібіскеннер, я? Вот хайзын адирға сидік? Тунух согласный, ӱнніг согласный, алай тизіктіг? Тунух, иң аар адалча тунух согласныйлар. Ӱнніг кӧмес ниме аар адирға. А тизіктігді или Д пістің пілчезер, ол ниме, пірігістіг чарылыстығ. И тизіктіг ниме, ой, ирт парыбысча. Тизіктіг кӧмес ниме аар адирға. Ый вообще полугласный. Иң ой адирға ниме. Аның хоостыра тіллернің историязын кӧрчелер. Пу пістің ӱс тіл, ол пурунғы тіллер. То есть орыс тілінің ниме, иң сӧстерні ой адирға килісчетсе, ол ниме, наа тіллер, аар тіл полза, ол, значит, иргі тіллер. Наны піс ещё мох килербістер ағаа. Так, западный тіллер піске кирек чоғыл, кидеркі тіллер. Пістің тіллер хайдар кір парча? Іскеркі салаға, іскеркі салаға. Мында ікі пӧлік кӧрілче. Уйғур-огуз пӧлии, пеер кір парча хакас, тува, саха, шор, тофаларлар, чулым тадарлар, хамасин, сарығ уйғур тіллері. И ікінҷі пӧлік хырғыз-хыпчах пӧлии, пеер хырғыз, алтай тіллері кірче. Идӧк тіл хоостыра, тіл признактары хоостыра. Мында мин кӧрчезер хакас, шор, чулым тадар, хамасин, сарығ уйғур тіллерні харалт салғам. История саринаң кӧрзе, пу хаҷан-да пір тіл полған. Сарығ уйғурлар ам хайда чуртапчалар? Китайда. Китайда, Хыдат чирінде. Ниме, оларның тілінде узун гласныйлар чоғыл. Аннаңар тілҷілер тіпчелер, что сарығ уйғурлар пістең чарыл парыбысханнар 13 векке читіре. Пістің 13 век соонаң уже узун гласныйлар сых килче хакас тілінде, сарығ уйғурларда чоғыл, значит, ол ниме, до 13 века деление произошло. Сарығ уйғурлар 13 век алнында парыбысханнар пістең, чарыл парғаннар. Соонаң шорлар паза хакастар, чулым тадарлар, хамасиннерлер аразында наа границаларны итчеткенде, Спасский, ой, Спасский, Сперанскийдің реформазы хоостыра наа границалар ит сыхханнар. И пу пір чонны границаларнаң хайди тӱскеннер, прай чарыбысханнар. Іди чарым шор чоны пістің, ниме, чарыл парған. Алынҷа шор чоны тӱрк чіли чон полча, хаҷан-да ол пір тіл полған, пір чон полған. Чулым тадарлар идӧк границанаң чарыл пардылар, хаҷан олар пістің диалект полғаннар. Камасинецтер тоже. Олар Ким суғның оң саринда халғаннар, пістің сол саринда. Ким ортазынҷа граница апарыбысханнар. И амды алынҷа тӱрк тіллері полча. Сынында олар пу хара, ниме, ӧңніг, ол, ниме, пір чон, пір тілліг пір чон полған. Так. Ну, кӧрчезер, пазох хакас, тува тіллері пір пӧлікке кір парлар. Туған хоостыра піс кӧрчебіс, туғаннар ба, чох па. Пар хронологическая классификация, аның авторы тюрколог Сергей Ефимович Малов. И ол прай тӱрк тіллерін пӱткені хоостыра тӧрт пӧлікке чарча. Иң пурунғы тіллер, древнейшие, пурунғы тіллер, древние, наа тіллер и нап-наа тіллер. Пістің саха, тува, хакас тіллері кир салған ол хайдағ пурунғы тіллерге, древние языки. Иң пурунғы тіллер ол амғы туста ӧлік тіллер. Алып алза, булгар, хазарларның тіллері, Ну, чуваш тілін мин чё-то оңнабин халдым. Или ол ик пурунғы тілге кір парча, алай ба пурунғы тіллерге. Ну, аны кӧрібізерге кирек. Мин чё-то ниме итпин халдым. Ноға ол Маловтың сағызынаң ноға пу тіллер пурунғы тіллер? Потому что пістің амға читіре сӧс соонда ғы, г, ң тапсағлар халды. Ол адирға сидік. Кӧріңер, или суғ, я, ғы сӧсті адирға сӧс соонда. Или же наа тіллерде вообще ол сидік адалчатхан согласныйды хыйа тастапсханнар. Халча суу или сыу варианттар. Пу западный тіллерде мындағ нимелер. Тағ, пазох ғы, туваларның таг, кӧмес ниме. И іскер тіллерде тау, ой адирға, я? Иргі тіллерде вот пу ғы, г, ң-лер древнетюркский вариант халча ғы. Узун гласныйлар пар и тува тілінде, и хакас тілінде. Ниме, наа тіллерде тоғас килче. И кӧп тунух согласныйлар. Тунух согласныйларны адирға піс кӧрдібіс сидік арах. Или пала, или балы. Хайзы ой адалча? Балы. Балы. Ӱн хозыл парча. Аннаңар тіл саринаң тунух согласныйларны адирға сидік. Ол иргі пістің ниме оңдайлар. Вот, пу признактар хоостыра Малов пістің тіллерні иргі тіллерге кирче. Ӱр ниместе Москвазар чӧрерге, чорыхха чӧргем ниме, Россиядағы тюркологтарның комитедінің кізізі мин полчам, и чылдың анда чыылығ иртірчебіс. Наука істезіглерібіснең ӱлесчебіс, чоохтасчабыс. И Москвада тоғынчатхан Анна Владимировна Дыбо, ол пра-тюрк тіллерін тиңнестіре кӧрче. Если піс алынҷа істезіглер иртірчебіс, то олар пра-тюрк тіллерін тиксі кӧрчелер. И Анна Владимировна Дыбо мындағ искіріг иткен. Аның классификациязы хоостыра иң не пурун тюрк тіллерінің, хайди тирге, семьяда, я, полча, ниме, палалар ӧс полтырчалар и онаң парып одырчалар, чарып парып одырчалар. Иң не пастап, пу семьяда ирге парыбыстыр кемнер, ну, алынҷа парыбыстыр, онаң парыбыстыр чуваштар. Аннаңар оларның тіллері саңай пасха, я, тюрк тіллерінің. Иң пасха. Ікінҷізін чарыл партырлар саха-якуттар. Аның соонаң тува тілі чарыл партыр. И соонаң хакас паза алтай тіллері, и пасхазы. Значит, вот пу Алтайдың соонда наа тіллер пӱт сыхчалар. Кем турецкий тіл ӱгренген или хайдағ-да, может, пасха тіл ӱгренгензер, турецкий тілнің паза хакас или тува тіллерінің грамматиказын тиңнестірзе, хайзы сидік? Тувада, ой, туректарның тіллерінде ӱс ле ирткен тус формазы. Хакас тілінде читі олаңай, 10 хадыл, 17 пол парча. Кӧрчезер, я? Ниме, туректарның тілі наа тіл. Оларның и грамматиказы, и тапсағларны адап чатханы ой аның ӱчӱн. Пістің и тапсағлар сидік, и грамматика аллығ сидік арах. Ол, ниме, пазох кӧзітче, что, ниме, пістің тіллер иргі тіллер. Пурунғы тіллер. Так, ам как раз пістің, ну вот, кӧрібістібістер. Туған хоостыра, генеалогический классификация хоостыра, прай пір чирде чӧрчебіс, я? Прай пір группаға кірчебіс. Ниме, іскеркі салаға кір пардыбыс, пір уйғур-огуз пӧлиине кір пардыбыс, хакасский подгруппаға кір пардыбыс. Хронологический классификация тоже хадызыбыс. Пурунғы тіллерге кір пардыбыс. Ам кӧрібізелер, тіл хоостыра, пӱдізін. Тапсағлар. Нименең всё-таки хакас, тыва тіллері пасхалча? Тыва тілінде ж паза і тапсағлар чоғыл. Пу і тапсағ вообще прай тюрк тіллерін алып алза, тӧрт ле тілде пар. Мин санап алғам. Ол хакас, Башкир, ногай паза казах, по-моему, тіллерінде. Тӧрт ле тілде. Вот тыва тілінде вот пу тапсағ чоғыл. Кӧзідімге алза, киҷе хакас тілінде, тыва тілінде кеже. Хакас тілінде аалҷы, гость, тыва тілінде аалҷы. Хакас тілінде пір, тывада пир. Чы, чи. Тува э тіл. Хакас тілі и тіл. Ну, мында кел, кил. Чет, чит. Мен, мин. Тыва тілінде узун гласныйлар ӱс аймах, ой, ікі аймах. Кӧзідімге алза, ат, имя. Аат, качать. И аат, ортада, чачағай, аат, конь, вот мындағ лесенка, я? Пістің андағ, мындағ узун гласный чоғыл, только хысхы или, ниме, хысхы гласный ал, узун гласный аал. Мындағ фарингализованный узун гласный чоғыл хакас тілінде. Так, пістің ых тапсағ хаҷан даа хатығ сӧстердең турча. Тува тілінде наоборот. Кӧзідімге алза, хызыл, хатығ сӧс, я? Но туваларның кызыл. Хакас тілінде хыр, тувада кӱр. И наоборот. К хакас тілінде нымзах сӧстернең тоғасча, тува тілінде ых нымзах сӧстернең. Пістің кір, хир. Кӧм, хӧм. Ниме, тузаланчатханы хоостыра пасха. Ну, древний тюрк тілінде, пурунғы тюрк тілінде, ниме, кызыльский кӧзідімнер чағын полар. Чох, сус. Так. Анаң андар. Тува тілі ӱнніг согласныйлардаң пасталча. Хакас тілі тунух согласныйлардаң пасталча. Мында мин чоохтаам тунух согласныйларны арирға сидік арах. Кӧзідімге алза, тыңна, хакасский вариант, тувада дыңна. Паза, база. Так. Ну и вот пу ӧӧн признакты піс уже адаабыс. Сӧс ортазында тува тілінде д, хакас тілінде з. Адак, азах. Кодан, хозан. Сӧстерні теңнестірзе, ӧӧн сӧстері прай килістіре, ол прай тӱрк тіллерінде андағ. Мында прай тӱрк тіллерінде килізер пурунғы сӧстерге кірчеткен, ниме, прай адапчатхан сӧстер. Ол полар тоғын-чағыннарны адапчатхан, местоимениелер иргі сӧстерге саналча. Числительнойлар прай тіллерде тӧӧй. Ну, фонетика саринаң улуғ нимес пасхалалчалар, я. Ӧңнерні таныхтапчатхан сӧстер, хызыл, хара, ах, прайзының тӧӧй, прай тӱрк тіллерінде тӧӧй. То есть ӧӧн словарный фонд ол пістің алтай тілінең килче. Аннаңар и піс моол тілінде ол сӧстерні тапчабыс, и даже япон тіллерінде ол сӧстерні тапчабыс. Япон тілінде, кӧзідімге алза, омой, іҷе сӧсті таныхтапча. Пістің ол Умай богиня, да, материнство. А сірернің мама хайди? Ава. Ещё? Авай. Іҷе. Ие. Ие. Эне. Умай богиня есть в тувинском? Нет. В религию не ударялись. Ладно. По-моему, пар. Так, значит, тиксі фонд тӧӧй. Ол тӧӧй сӧстер, прай тӱрк тілін. Но анаң андар полған тіл пос алынҷа чуртап сыхханда, пасха чонның сӧстерін алып одырча. Кӧзідімге алза, западный тіллерге араб сӧстері кӧп кір парған, персизмнер кӧп кір парған. Моол тіл, ой, тува тіліне чуртапчалар, олар Монгольский империяға кіргеннер. И Монголияның хости чуртапчалар. Аннаңар тува тілінде моол сӧстері хакас тілінең тиңнестірзе кӧп арах тоғасча. Хакас тілінде моол сӧстері парох, 500-ке чағын сӧс саналча. То, если пістің хакас-орыс сӧстігінде 22 сӧс, 22 муң сӧс, оларның аразында 500 сӧс моол тілінең кірген полза, мин ибде санап кӧргем, ол 2%. Кӧп нимес. Тува тілінде, ниме, ну, уғаа грубо 25% ча. Может быть, саба, мин ӱнетін ол ниме тоғысха кірбеем, просто ниме, істезіг, хай пірее істезіглер апарғанда андағ саннар сых килген, пілбинчем пока. В общем, тиксі чоохтапчам, тува тілінде моол сӧстері хакас тілінің хыринда кӧп арах. Но хакас тілінде тува тілінең тиңнестірзе, орыс сӧстері кӧп арах. Мында пазох тархын хоостыра, я? Піс орыстарның государствозына, хазназына кір парғабыс хайдағ векте? 300 азыра чыл уже, я? 20. Хайдағ векте? 20. И тува чоны орыс государствозына, хазназына кір парғаннар хайдағ чылда? 1942. 44. 1944 чылда. Чаа тоозыл парит кірді. Ла, ниме, орыстарға хозылғаннар. И немецтерге немецтерге чаа объявлять полғанда, Гитлер астых парған, кемнер ол андағ тувалар, я, ниме, таппин халған. Так, вот пока вот мындағ. Конкретно кӧрібізелер. Мағаа хынығ полған кӧрібізерге, а тува паза хакас тілінде киліспинчеткен сӧстер, кӧй нимес сӧстерні кӧрібізерге. Ноға иди пол парған, хайдаң олар ниме иткен. И вот мында пасха-пасха чоллар киліс парча. Кӧзідімге алза, тува тілінде тоол сказка, я, хакас тілінде нымах. Сӧстіктерді хасланып, хасланып кӧргенде, ноға тува тілінде тоол? А потому что монгольский тілде тууль эпос. Вот, заимствовал парча. Пістің нымах. А нымах хайди пӱт парған? Пурунғы тӱрк тілінде н-ның орнына й удаа турча. Яғмур, наңмыр. Нымах и юмдар собирать, накапливать. Вот ол не й. Піс пурунғы тӱрк тілінің сӧстігінең полғабыс, тува монгольский заимствование. Или же мындағ ниме пол парча, логика пасха оңдайнаң тоғынча. Тувалар, ниме, загадканы тывызык тіп адапчалар, я? От слова тып — находить. Ну, мында туваларның удаа пол парча тыл, пістің тіл, тып, пістің тап, ещё андағ нимелер кӧп. Тып сӧстің даа находить, искать ответ. А пістің сиспек. Пасха глаголдаң пӱт парған. Сизерге. Догадываться, разгадывать, угадывать. Я? Сис глаголдаң пӱт парған. То есть логика другая, немного другая. Или же бичии, маленький, тува тілінде бичии, хакас тілінде кічіг. Ноға иди пазох, ікі пасха? Ну, тӧӧй арахтар, но всё равно пасха. А потому что пурунғы тӱрк тілінде ікі вариант пар полтыр. Биче, маленький, и кічіг, тоже маленький. Но іди полча, пурунғы тӱрк тілінде диалекттер полғанох. Или диалектный варианттар полар пу, или нет. Значит, ікі, тувалар биче сӧсті ал полғаннар, я? Пурунғы тӱрк тілінең. Хакастар ал полғаннар кічіг сӧстің варианты кідір полған. Ікізі пурунғы тӱрк тілінең. Вопрос. Тува тілінде. Чечегай ада первый. Айтырыг. Айтырыг. Сурығ. Мында наоборот. Тувалар Пурунғы тӱрк тілінең алылтырлар. Пурунғы тӱрк тілінде ай — это говорить, рассказывать, разъяснять, толковать. Піс монгол тілінең алылтырзыбыс. Монгольский сурах, спрашивать. Ну, пу сӧсті піс танып салдыбыс, пістің шорский диалектте айтарға, я, пар пу сӧс. Айтарға, то есть говорить, разговаривать. Пір диалект ол сӧс тоғасча. Вешать. Тува тілінде ас, хакас тілінде іл. Ікізі пурунғы тӱрк тілінде. Но пурунғы тӱрк тілінде пар ас вешать, а іл цеплять. То есть чағыннар, синонимнер, я, пу парча. Тувалар ал полғаннар пу сӧсті, піс пу сӧсті ал полғабыс ӧӧніне. Так, тува тілінде преподаватель, учитель, башкы. Сағынчам пастап, алай баш сӧстең пӱт парған. Но монгол тілінде таа полған тӧӧй арах сӧс бахш, может, монгольский, мин пілбинчем, нандырах. Хакас тілінде ӱгретчі. Ӱгретчі, пурунғы тӱрк тілінде пар сӧс ӧг, мысль. Вот ол ӱг, корень, мысль, знание. Ре глагол пӱдірчеткен хозым. То есть создавать мысль. Ӱгрет, кӱстіглік залог. Создать. Кого-нибудь. Создать мысль для кого-нибудь. А пар пістің ещё ӱгрен сӧс. Ол айланыстығ залог. Айланыстығ, то есть для себя. Создавать, ӱгрен, то есть создавать мысль для себя. Кӧрчезер, логика хайдағ. Ну, че ол профессияны алай кізіні таныхтапчатхан хозым. В общем, пазох пасха чоллар парча. Башкы или монгольский, или баш сӧстең, ӱгретчі от слова древнетюркского ӱг, ӧг, мысль. Тува тілінде дорога, путь, орук. Ой, орук. Орук. Пурунғы тӱрк тілінде пар ох орук, дорога, путь. Но пар ещё чол сӧс, я, туваларда. Чол — это судьба, доля, то есть жизненный путь. Хакас тілінде ӧӧн сӧзі чол, дорога. Иргі тӱрк тілінің йол. То есть пурунғы тӱрк тілінде и орук, и чол. Піс, ниме. Но хакас тілінде орых сӧс пар ох. Ну, ол тропа. Ну, уже, ниме, аңнар чӧрчеткен чол. То есть вот мына пу нимелер кіміс пасха, тузалары кіміс піди ниме алғабын. Ну, мында мин чоохтаам, пу кӧзідімні пирчем, что вот ёзулы, подавать честь, салютовать, моол тілінең алынған. Потому что моол тілі чағын, чоны чағын. А пістің аның орнына честь, ол орыс сӧзі. Тоже пастап чоохтаам, я, пістің орыс сӧстері кӧп пар, оларның моол сӧстері кӧп пар. Так. Ага. Ам, ниме, кӧр кӧрелер, хайди текст тоғынча. Так, да, пир піске. Азыбызыңар 24 страницаны. 24-я. Исірем. Так, сейчас он же. Чеди оолдың саастың. Тува тілінең, хакас тілінде читі ооллығ саасхан. Чакай, хығыр пир, пожалуйста, тува тілінең. Чеди оолдығ сааскан. Пурунғы шағда, эртенгінің эртезінде, пір темір терек хырынға чеди оолдығ сааскан чораандыр. Пір тілгі маңнап кептір, сааскандаң айтырған: «Сен чүнү хылып тур сен?» «Мен мында чеди оғлым азырап чадап тур мен». «Сен оғлың пірезін пеер хаавыт». «Чох, хоржок». «Хаап пирбес полза, тереең тура идер мен, хову черні ӧрттендір челер мен», — тептір. Хортхаш оғлын хаап пиріп аптыр. Оон Алғыс. Так, кӧрібізелер ам. Хакас тілінде. Хакас тілі. Пурунғы шағда, эртенгінің эртезінде, хакас тілінде пурунғы туста, шағ, ол, ниме, время. Монгольский тілде шағ. Пістің хакас тілінде туш, пурунғы тӱрк тілінең алынған. Туш, тӱс. Тус. Но шағ, сағ, тӱстіг, хайдағ сӧстерді сизінчезер? Сағыланча, я, сағыланча. Сағбаланча, сағыланча, сағам. Я? Амғы туста, я. Амғы туста полған. Вот ол сағ, тӱстіг. Пістің хакас тілінде халған ол. Пурунғы шағда, то есть пурунғы туста. Эртенгінің эртезінде, ирткеннің ирткенінде, или пурунғының пурунғызында. Пір темір терек, пір тимір тирек хырынға или пазына читі оолдығ саасхан, читі оолдығ саасхан чораандыр, пістің чуртаптыр. Пір тілгі, пір тӱлгӱ маңнап кептір. Маңнап, пурунғы тӱрк тілінде маңна шагать. Туваларның ол пол парған чӱгӱрерге. Пурунғы тӱрк тілінде югур. Ну, то есть кӧрчезер, сизінчезер, я? Шагали, шагали и убежали. В общем, тува тілінде пір тилгі маңнап кептір. Пір тӱлгӱ чӱгӱр килтір. Сааскандаң айтырған. Айтыр, піс уже, саасханнаң сурған. Сен чүнү хылып тур сен? Сен? Сен. Сен. Чүнү, вот ол чӱ, ниме? Хылып, кӧріңер, пурунғы тӱрк тілінде пар хылынарға, ой, хылын, творить, создавать. И эт, делать. Тува тілінде алып алтырлар хыл, хыл сӧсті, хылын. Хакас ӧӧн сӧзін ит, делать. Но хакас тілінде хылынарға сӧс парох. Ниме теені полча? Хылынып одырча. Характер. Чох, хылыхтанып нимес, хылынып одырча, то есть пос холынаң ниме тидірге. Хайди-да поларға, я. Ниме, то есть не только, не чтобы делать, а творить именно руками. Хылынарға хакас тілінде ол сӧс пар. Создавать, творить. Вот, сен чүнү хылып турзаң, сен ниме идіп турзың? И мында кӧрчезер, сен сӧс алнында и сен сӧс соонда. Ой, чоохтағ соонда, я, турча. Ол тува тілінде сырай хозымнары местоимениелернең пілдірче. Если пістің хозымға айлан парған, ниме итчезің, зің міне, а оларның местоимение чіли халча. Сен чүнү хылып турзаң, сен ниме идіп турзың? Мен мында чеди оглым азырап чадап тур мен. Мен, мин. Мында читі палам азырап тур. Читі оглым, читі оолғым чадап азырап турбын. Чадап хайди? Чадап азырап турбын. Чадап. Кое-как, чадығ. Син оглың пірезін пеер кабыт. Син оолғың пірезін пеер, ну, кабыт пістің тастабыс. Мында тоже киліспинчеткен сӧстер. Кабыт. Чох, хоржок. Чох, чарабас. Каап пирбес полза, тирең тура идермен. Тастап. Тастап пирбес ползаң, я. Тирек, тирек, тирең, то есть синің тирегің, тирегің, тирек ағазыңны, я. Ну, ниме дее. Ходить идерге. Тура идермен, то есть тас, ниме, идібізем. Сілігерім, короче. Сілігерім, я. Хову чарни, хову, пу, ниме, тува тілінде ол, ниме, степь. Хобы? Кобы, пурунғы тӱрк тілінең пӱт партыр. Хову, кобы. Пурунғы тӱрк тілінде, значит, пустой, полый. Хуба. А хакас тілінде чазы ӧӧнінде тузаланча. Час глаголдаң, я, расстилать. Язы пурунғы тӱрк тілінде, это тоже степь. Но пар хакас тілінде хуу сӧс. Хуу чазы тіпчебіс. Ол парча пустая степь, это пустыня. Пустыняны хуу чазы тіпчебіс. Значит, хову, хуу чазы. Хову чирні, то есть чазы чирні, ӧртендір чілермен тіптір. Чазы чирні ӧртенҷе кире, я, чӱгӱрербін тіптір. Корткаш. Вот мында пазох туваларның тілінде каш форма пар. Ол пурунғы деепричастие. Хакас тілінде ол деепричастие халбаан. Мынзы морфология саринаң пасхалча. Корткаш, то есть хорых парып, оглун каап пиріп алыптыр. Олғын хаап тасти пиртір. Чучагайның андар. Прочитайте вторую часть. Оон даа чүү боор, пичии полғаш паза тілээн. Оглың пірезін пеер каавыт. Чох. Темір теректі турар мин, хову шӧлді тура тыртар мин. Корткаш паза пиріп аптыр. Оон ам паза килгеш, оглың пірезін пеер каавыт. Адай, ой. Всё. Чох, паза мегелеп аптыр. Чіп алған, ам чоруй парған. Алғыс. Оон даа чүү пу? Пу нимені, анаң че ниме полҷаң, кибістіп салған. Анаң че, аның соонда ниме полар, буквально ниме тізе. Анаң че ниме полҷаң. Пичии, то есть кічии піс ниме тіпчебіс, я, кіміс полып, пазох тілеен, тілеен. Оглың пірезін пеер каавыт. Оолғыңның пірезін пеер тастабыс. Чок. Чох. Пазох хорыхтырча. Темір теректі турар мин. Тимір. Тимір теректі ходырарбын. Хову шӧлді тура тыртарбын. Чазы. Чазы сӧлні, сӧл, шӧл. Сӧл ол ниме, тоже чазы сӧсті танытча. Ходырарбын. Корткаш, пазох деепричастие, я? Хорых парып, я. Хорых пазох, паза пиріп аптыр. Пазох. Пазох пирібістір. Пиріп аптыр. Пирібістір. Анаң пазох киліп, пазох сурынча оолғың пирібіс и так далее. Пока анда олар аны кӱскеҷектең хада алахтырып албинчалар ол нимені, тӱлгіҷекті. Ну вот, кӧрчезер, ниме, ӧӧн выводтар хайдағ. Туған хоостыра туғаннар. Пір, ниме, семьядаң сыхханнар алтай тіллерінең, тӱрк тіліне кірчелер, іскеркі салаға кірчелер. Іскеркі салада пір пӧлікке кірчелер, уйғур-огуз. И даже подгруппалар тӧӧй, хакасский подгруппа. Ікінҷізі. Географический саринаң. Сойан тағлары ла чарчабысты. Ӱзінҷізі. Пӱткені хоостыра. И тува тілі, и хакас тілі иргі тіллер. Оларның адапчатхан тапсағлары сидік, пасха наа тіллернең теңнестірзе. Тіл хоостыра ӧӧн сӧстері прай тӧӧй. Пасхалчатхан сӧстер, ноға иди пасхалчатханын чоохтап пиргем, я. Хайди иди пол парған. Ол или пурунғы тӱрк тілінең килген пасха-пасха ниме парыбысханнар. Диалектный формалар, алай ба тува тілінің пір сӧсті ал полча, хакас тілі синоним полчатхан сӧсті ал полча позына. Алай ба сала кӧмес пасха логика оңдайнаң пӱдірчелер. Загадка. От слова тува тілінде находить, хакас тілінде догадываться, разгадывать сӧстең. Или же, наоборот, хакас тілі моол тілінең ал полған. Тува тілі пурунғы тӱрк тілінең ал полған сӧстең. Тува тілі моол тілінең ал полған, хакас тілі орыс тілінең ал полған и так далее. Мында киліспинчеткен сӧстерні мин кӧзіт пиргем. Ӧӧні, ӧӧн сӧстер прай килісче. Тува, Анна Владимировна Дыбоның нимезі хоостыра, тува кӧмес иртарых пістің, улуғарах тіл пол партыр, я? Тува, анаң на хакас тілі чарылча. Аның хоостыра тува тілінде уғаа мындағ хадыл предложениелері. То есть пістің иделістең тоозыл парча, я? Иделіс ол глагол предложениенің иң соонда турча. Тува тілінде глаголдың соонда ещё чӱвең, ну, например, иргин, чӱвең иргин. Чӱвең иргин. Мин тіпчем, хайди тілбестелче, пастап пірдее піл полбин ол тува тілін. Но нимені таныхтапча. Чучугайдаң сурчам, ол пасхаларнаң сурчам. Олар постары даа пілбинчелер, ол хайди тілбестелче. Тіпчелер, тілбестелбинче. То есть ол пустышка сӧстер. Но ол мының пурунғы тӱрк тілінде ниме андағ предложениелер иди пӱтчең полтыр. Вот ол чӱвең иргин нимені таныхтаан. Полы-полы килгенде, ниме, пірдее нимені таныхтабин сыххан, но тувалар аны ам даа хайраллап чӧрчелер. Ол иргі оңдайны. А хакас тілінде экономия законы пар. Вообще тілде. Сӧстерні, ниме, пос мышечный энергияны піс чоохтанчатса, экономить поларға кӱстенчебіс. Аннаңар орыс тілінде пу чииттернің жаргоны сых килче, я, зачётная книжка тібинчебіс, зачётка, общежитие узун адабинчабыс, общага. И хакас тілінде узун гласныйлар ноға сых килген. Ғ, г-ны, потому что тӱзір полдырбыс, экономить поларға позыбыстың, ниме, мышцаларның чоохтанчатса энергиязын, кӱзін, ниме, ӱзӱрлеп, узун гласныйлар сых килгеннер. Ол адирға сидік тапсағларны хыйа тастап одырғабыс. И хакас тілі ол пірдее нимені таныхтабинчатхан глагол соондағы кирек чох сӧстерні хыйа тастабыстыр. Тузаланмин сыххан. Тува тілі аны амға читіре хайраллап халча, ол ам даа удаа, ниме, нымахтарда, по крайней мере, тоғасча. Вот ол туваның пазох иргі оңдайларны хайраллапчатханы. Пурунғы тӱрк тілінде, мин пістің хозымнарға айлан парғам, сырай хозымнары. Ойнапчазың. Играть, девочки. Ойнар. Ойнар. Ойнап турзаң. Вот, пазох саң. Или ойнапчам, м пістің, я, пол парған. Сірер хозыма. А оларның ойнар тур мин. Миннің, ой, местоимениелер идӧк. Пурунғы тӱрк тілінде андағ полған. Хозымнар полбаҷаң, а сірер местоимениелернең тузаланҷаң. Хакастар полы, аны хозымға айландырып, тувалар амға читіре пурунғы системаны ал чӧрчелер. И прай-прай тӱрк тіллерінің аразында пурунғы тӱрк тіліндегі д только тува тілінде халған. Хакастар кӧмес ой архи полғаннар адирға. Тизіктіг полған. Ну вот, ӧӧнінде хысхаҷахти чоохтаза, мына мындағ тӧӧй пасха сарилары. Сурығлар пар полза, мин тимдезім чоохтап пирерге. М, сурығ чарир ба, піле. Пу пурунғы тіллернің классификациязын алза чізе. Ниме. Піди сағынза, пол парча, хайди-да ол тӱрк-моол тілі полған, анаң олар тарап-тарап пасха чирлерге иди парғаны, вот, хайди аны, ведь саналза чізе, чоннар же пір саңай всё равно хада ӧсчелер. Ну, ам, допустим, тыва, хакас тілі же пір саңай же хада парча. А хайди вот, ниме, вот иргізін хайди піл поларға. Всё-таки, допустим, пу кем Дмитриевичтең пілістіг, что ол тапсағлар санын хайди чізе. Андағ даа пол парча, прай тіллер пір ӱннең, пір нименең сыхханнар, тӱрклер же. Пір ӱннең сыхханнар, но чарыл полдырғаннар. Кем пурун чарыл парған, олар, ниме, иргі оңдайларына хайраллығ полча. Я, пол парча, иди пол парча, пу, піди вот, ноға-да, вот, мин ноға-да пірее ікінҷілеп сыхчам чізе, тудылчалар ба, нинҷе ӱрге тудылчалар ол тапсағлар. Вот анзы сурығ полғанҷа. Вот чарир піди тіпче, что пу тапсағлар именно иди ӱр тудылчалар, кӧрімге, д тапсағы, я, а й тапсағы ол ӱр тудылбинча, ол на тапсағы чіли, вот, анзын. Ол тіл законнары хоостыра прай, ниме. Мин аны ноға сурчам, пу амғы тӱрк словарь чізе, мин сағынғанда, всё равно аны пӱӱнгі кізілер икеннер, ну, чибіргі тустағы вектегі, ол пілістең алып чізе, олар постарының пілістерін проецировать полысханнар пурунғы таңмаларға. А сынында хайди пурунғы таңмалар полған, мин сағынғанда, ікінҷілеп чӧрчем, что именно иди полған. Вот аны мин ещё. Уже прай хығырылча пурунғы тӱрк текстері. Ну, хығырылча, санға алча. Пӱӱнгі сознанием, потому что піс пӱӱнгі сӧстерібісті андар ол интерпретировать полғабыс, хайди, ну, пілістіг, что прай тӱрк базазын ал полғабыс и ит сыххабыс. А сынында олар хайди полғаннар, потому что пазылған тірі тапсағлар чоғыл. Материальный нимелерде. Ноға-да аны ікінҷілеп чӧрчем. Ну, пар ещё пратюркский тіл, древнетюркскийдің ох алнында. Вот ол хаҷан, ниме, алтай тілінің наа ла чарыл парған. Моол тілі наа ла чарыл парған, я, тюрк тілі, вот ол наа ла чарыл парған тіл пратюркский адалча. Пратюркский тілде п тапсағ. Древнетюркский, ол период древнехакасского государства, я, или древнекыргызского государства, 13 векке читіре, анда б парча. А хакас тілінде пазох п хайраллығ халтыр. То есть пратюркский ниме хакас тілінде халтыр. Кӧзідімге алза, пала, древнетюркскийде балла, тувада хайди, ребёнок? Чаш. Бала чоғыл ба? Хайди, чаш чӧл? Чаш, час. Час, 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 час. Паза ещё сурығ чарир ба? Амох, значит, пала, древнетюркскийде бала, но хакас тілінде пала, пратюркский вариант. Пар ещё палты, молоток. Балты, древнетюркский, но хакас тілінде палты, пратюркский вариант. Пісте балды. Балды. Вот всё равно от древнетюркского пошло. У нас пратюркский вариант сохранился. Паза ещё мындағ сурығ. Пу ам тіпчелер сыбыра моол тілінің, моол тілінің чізе. А мағат мин сағынчам, ол пратюркский тіл полза чізе, андағ полған полза. Я, мында арса пір тӧстер олар халып парған, просто. Пар, пар, андағ. Андағ ӱзел, ӱзел. Если пуға сӧс, моол тілінде бука, бык. Пуға. Пуға, а моол тілінде бука. Ол, мына, хаҷан олар пір тіл полғанда, сӧстерні апарыбысханнар. И мооллар апарыбысханнар, и хакастар апарыбысханнар, и тувалар, и так далее. Но пар соонаң пӱткен сӧстер, уже ниме, анда ниме пасхалирға кирек. То есть общий фонд пуға, аңнар аттары. И пар, например, моол тілінде салчых. И хакас тілінде салчых. Тузалары пір, я? Тузалары пір. Ворчливый, скандальный. Но явно пу уже соонаң кірген сӧс. Ноға иди санапчалар? Потому что пасха тӱрк тіллерінде ол чоғыл. Ол сӧс чоғыл ба? Ашса ол как раз моол тілінең пурунғынаң халған тіл, а пасха тӱрктер алыстырыбысханнар. Чох. Чох, вот аннаңар, в общем, пар общий пастағы фонд, хаҷан и тӱрктер, и мооллар хада парыбысхан. Я. И соонаң 13 векте пазох чаалап алғанда, и второй. Андағ даа мооллар ол сӧсті хайдаң даа алып алғаннар. А? Андағ даа мооллар ол сӧсті уже хайдаң даа алғаннар, салчых сӧсті. Значит, ол пурунғы пратюрк полған полза, алай хыдаттаң алып аларға киректер, алай хайдаң. Ну, обязательно поларға кирек. Но алай постары сағын полғаннар ма? Краска, будук, да? Ол пурунғы тӱрк тілінең, но хакас тілінде сыр, оказывается, ол китайский сӧс. Краска, ниме, Китай. Вот, сыр ба? Пір, ниме, андағ сӧстер парлар, но мин пока сыр сӧсті кӧр салғам, что ол китайский тіл. В общем, кӧрчезер, тіл оңдайлары, законнары андағ. Чем сложнее артикуляция, чем сложнее слово произносится, тем древнее язык. Новые языки пытаются для себя облегчить артикуляцию. Ой арах тирге итчелер. Аннаңар и грамматикаларын ой итчелер. Кирек чох хозымнарны прай тастап одырчалар. Хакас, тува тіллері, ол иргі пурунғы формаларны амға читіре хайраллап халчалар. Прай оттеноктарынаң хада. Грамматика, туваның, хакас чонның грамматикалары уғаа сидік. Іскеркі тіллернең теңнестірзең. Вот мин тӱрк тіллердең чоохтабызар. Ӱс ле хозым ишіткен піс. Просто прошедшая ды. Мыш, оказывается, пістің тыр, я, тыр сӧс нимеге хозымға айланып парған. И ган. Всё. Ӱс ле хозым артысха халғаннар. Паза кирек чоғыл оларға. Піс прай галлығ диалекттерні, прай, ниме, хозымнарны артыс полтырчабыс. Ещё хадылдап полтырчабыс. Че, алғыс. Алғыс ползын, я, ползын. Книгаларым.